Oh. Wah. Tuh yang ngeri gini dari Ki Harun ternyata. Wah, beneran nih. Duitnya beneran nih. Awas. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa zid wa azim wa an'im wa taqabbal wa barik. Hey, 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 penting. Ada apa lu pagi-pagi gombrang-gambreng aja depan rumah juragan gue? Bang, orang mau datang kemari beri salam dong. Gimana saya mengucapin salam? Abang udah nyelocos aja kayak petasan, Bang. Sebelumnya diucapin dulu nih, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, gunung darah di atas papan. Yang nongkrong makanin tape. Siapa saudara di depan? Ya rombongannya Bang Jaka Ria pada sampai. Tukang jamu akhirnya kencang. Bon kedondong di pinggir batu. Oh, ada tetamu baru pada datang. Tolong dong, Bang, bukain pintu. Enak aja lu main buka-bukain pintu. Bang, ada bulan udah ada tentunya ada matahari. Kalau bukan antara Neng Dewi yang dalam gak bakalan nih Bang Jaka Ria sama orang tua rombongannya saya datangin kemari. Oh, jadi lantaran perempuan Bang Jaka Ria kemari? Lantaran perempuan masih lantaran nenek lo. Sekarang gua tanya, dia datang kemari mau nyari siapa? Bang Jakaria datang kemari mau nyari siapa? Jawab nih, jawab. Jawab dong. Kan abang mau dapat perempuan. Ada nama Dewi nggak? Dewi. Dewi Dewi mana? Ntar Dewi jaga warteg lagi. Bang, Dewi di sini ada tiga. Yang lagi parkir depan warteg bukan Dewi ada. Yang lagi nyuci piring ada. Dewi siapa, Bang? Siapa? Siapa? Dewi siapa? Siapa? Foto depan ada. Hah? Ini doang. Namanya mau Dewi, bapaknya siapa, Bang? Nama perempuannya Dewi, nama bapaknya Kusmani, apa benar? Oh, itu benar anak juragan gua. Lah agak salah, Bang, kalau begitu. Enak aja lu, Bang, ke pasar Jumat beli lemari, tapi saya rusak kuncinya. Kagak salah Bang Jakaria datang kemari, tapi saya yang Dewi udah ada punya. Balik lu. Lah, gimana urusannya, Bang? Kita jawab perempuan. Enak aja lu. Gimana nih? Bawa terus jangan. Hah? Aja. Apa yang abang dengar saya tahu aja. Mentang-mentang yang punya gue suruh ajar aja. Aja. Bawa terus, Bang. Tanggung jawab amplopnya tambahin. Ikutin bantu saya ya. Celucuk kuburan Cine. Celucuk kuburan Cine. Kuburan Islam ayo ngajiin. Kuburan Islam ayo ngajiin. Biar kate. Biar kate. Oh, Dewi udah ada yang punya. Dewi udah punya. Saya tetep bakal jadiin. Saya tetep bakal jadiin. Nah, lu minggir. Waduh. Senangnya lu. Lu belain banget Bang Jakaria. Oh, mau dibayar. Ya, Bang. Lu jangan ngomong kalau soal bayaran. Bagaimana? Apa yang lu bilang? Ngoceh aja lu kerung kutilang. Empo Dewi boleh gua pulang, tapi batang leher lu gua bikin hilang. Waduh. Urusannya bagaimana, Bang? Abang yang mau nikah, saya yang batang leher hilang ya, Bang. Jadi terus. Pantang udah nih. Bang, bener kata abang, saya masih anjing kayak burung kutilang, terbangnya jauh ke Kalimalang. Biar kata tangan saya buntung kepala saya hilang. Nih, Bang Jakaria harus duduk di persalinan. Wow, pelaminan ya. Persalinan orang beranak. Pelaminan maksud gue. Gimana? Waduh. Bang, masuk ke tempat juragan gua nggak sembarang masuk. Ikan betutu mati ditusuk dalam kali pun buangnya. Ini hari palang pintu kaji lo masuk, Kebetulan apapun yang persyaratannya. Waduh, gua dapetin perempuan sini gua udah syaratnya nih bang. Gimana bang? Lanjutin terus pokoknya bang, jangan mundur nih bang. Bang, hah? Makanya. Orang pakai syarat lo. Bang, jangan kata palang pintu, palang kereta nih bang Jakaria giginin. Kalau emang abang pengen begitu sampai mana nih bang jagoannya bang Jakaria bakal hadepin? Waduh. Bang, udah lumping dari Tangerang ke Depin Mate cari menantu. Pasang kuping abang biar terang, hadepin dulu jago-jago sini satu persatu. Hadepin jago satu persatu. Nah, iya bang. Bintang sawan awan hitung 1001, berapa banyak? Abang punya jagoan yang termasuk jagoannya bang Jakaria hadepin satu persatu. Ayo buktiin. Mana? Oh, jadi lu palang dadanya? Iya. Mau lu palang dada, mau palang pintu, palang kereta, gua patah-patahin. Waduh. Kalau lu mau tahu yang namanya jawara, nih cuma satu yang belum ada yang bisa ngalahin. Waduh. Bang, maju bang. Lu enak banget, bang. Bang pantun. Lu pantun lagi. Mana yang laki, yang perempuan? Ini jawara. Iya. Ini jawara. Ini mah tukang parkir yang dibelokan. Tapi dia Ricky Harun. Ricky Harun. Jangan pakai ngomong-ngomong. Ricky Harun. Oh, Ricky Harun yang artis? Bukan yang dagang perkedel. Bang, bulan roa jangan dihitung, baca rawinya pelan-pelan. Saya malu sama arwahnya Bang Pitung, orang Betawi kagak bisa ngaji sama main pukulan. Bukan. Ini hari saya gerakin badan asal-asalan, banyak preman yang segini kerja mati pelan-pelan. Waduh, mati kenapa? Sakit ampek. Pegang. Aduh. Cukup, jangan banyak-banyak. Banyak dikit, bayarannya sama. Tenang kalau sama orang sini mah orang pegangsaan banyak. Ada lagi? Lah tenang, jagoan gua lu lihat nih, bajunya merah, bibirnya merah, pecinya merah. Salah bang. Dia mah tukang keong bang. Bang maju bang. Sama aja nyuruh-nyuruh. Abang nyuruh-nyuruh saya juga. Sama. Bang, kasih tahu. Kasih tahu bang. Muka balang pintu. Betul. Bang, sabut kiri, sabut kanan, belajar silat jadi kelurahan. Ayam pertama dia punya permainan ini sedikit ayam punya kebolehan. Wah. Lihatin. Abang pegangin. Musrik. Hop. Es. Hop. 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 Nah, cukup. Oh. Jangan banyak-banyak. Beksi. Hah? Beksi. Beksi gua keluarin. Kotek. Kotek lu mau lihat? Kotek. Jangan. Ya bang. Panjang. Mana? Mana lawannya? Mana lawan gua? Lu. Wah. Lu lawan gua. Jangan galak-galak kempet. Ini abang lu. Galak banget bang, ayo lawan lu. Lu lawan gua. Iya. Lu pulang udah aja. Pulang. Bang, gua nggak bakal pulang sebelum Bang Jakaria dapetin Po Dewi. Apa? Po Dewi. Apa lagi kan? Po Dewi. Oh, ngomong ke gua habis tabokin dulu. Gua bayar gas berapa tabokin aja. Lu Po Dewi. Iya betul. Ini pengantin dari kecil gua rawatin. Udah gede rambut enak aja lu. Buset, emang lu siapanya bang? Woi, orang habis ini tahu siapa gue. Siapa? Oh, bang, kenal bang? Kagak. Gua nggak kenal. Lu aja bareng sama gua tadi jaraknya. Kenalin diri lo siapa? Sampah lu. Wah, Iya. Bau. Gua dengerin gua nih. Iya. Mampang beli palu. Iya. Dan lupa beli kilo. Bilangin juragan lu ya, gak gampang dapet mantan gue. Wah, mantap. Ulangin sekali lagi siapa? Mantan. Po Dewi mantan lu? Iya. Emaknya buang ludah. Buset. Najis katanya. Mantannya dempak bener. Emang gulali gula Jawa mitetek ayam penyet ego geli mau ketawa ngeliat muka lu kayak ketek monyet. Ketek monyet paling enak ayam penyet. Iya. Cuci muka pakai gerondong. Iya betul. Terus biar kata muka gua apa tadi ketek monyet. Ini perempuan seni masih bisa kita gendong. Buset. Siapa yang minta gendong? Itu ibu-ibu. Emang tungtung alang-alang dimakan belalang. Lu jangan banyak bilang. Ntar gua tendang mati tentang muka lu gua tutupin Gua pengen lihat tendangan lu. Set. Wah. Nih, set. Mana? Set. Ayo, wan lu. Apa? Set. Wah, buset. Hebat juga lu, Bang. Set. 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 Nih, gua tipu aja. Tahu. Waduh. Urusan duit sih, selamat lu. Apa nih? Alhamdulillah, wa syukurillah kalau bisa tambahin lagi lah, tenang. Ini baru yang cebanan. Juragan lagi mikirin lo lagi rokok kantong. Lagi rokok kantong. Yan. Kenapa bang ngorok? Pahanya gatel. Ya. Ayo lanjutin. Tenang, ayo lawan. Ini ada yang jatuh lagi. Itu yang merahan, ya. Lu gila. Pantek. Lu barusan ngomong apa, gue lagi enak badan, gue lagi meriang. Sekarang gua tanya sama lu. Gua tanya sama lu. Kalau lu pintar, coba gua lihat. Ini ada berapa duit lu dapat? Dari mana cepet? Orang sini pada pintar, bapaknya ngasih aja pintar. Tanya berapa, Pak? Tuh, berapa? Salah 400.000. Wow, dari mana 400, bego? Ini berapa? Cepet, 100 nih. 200 nih. 300 nih. 400. 400. 400. Ambil duitnya, Bang. Kurang ajar. Bego gua apa dia? Nah, lagi golok-golok. Gua golek, golek. Golok. Oh, golok, gua kira golek. Yes. Buset, galak banget. Hei, yes, buset. Yes. Apa bang? Udah, ya. Oh, mati lu. Banyak apa, Bang? Anaknya banyak banget, kasihan. Masih gitu doang, Bang. Gitu doang. Gitu doang. Mana lagi jagoannya? Masih banyak. Mana abang apa siapa? Lu tinggal pilih maunya yang mana, gua Jangan pelatot-pelatot sama temen gua. Sakit, Bang. Malu kiri-kiri, mal. Gila gua adek lu main gaplok-gaplokin aja. Adek ipar. Ntar dulu. Kalau ngelempar bilang-bilang apa, Bang? Kalau yang namanya palang pintu nggak ada adek ipar. Paling bisa. Kemarin lu mau nikah sama adek gua aja, gua minta pelangka lu nggak kasih. Amin. Jangan kita lagi, lemparin dong. Gak ada urusan abang ada di sini. Sekarang gua tanya, Bang Jakaria datang kemari mau keluar pan. Bang Jaka, kemari perutnya mau ngapain? Nanya mulu. Bang ya. Bang Jakaria, gua sengaja ngajak ngobrol Bang Jakaria. Gua tahu diajak ngobrol dia tadi gemeteran. Kedet. Bang Jakaria datang kemari lantaran Po Dewi. Lantaran Po Dewi. Lantaran apa urusan lu sama dia? Pengen dudukin di pelaminan. Pengen duduk di pelaminan. Bilangin Bang Jakaria nih, hari pelaminannya gua yang tebang. Malu tuh. Malu lo. Lu gimana lo? Duduk di ambal. Bilangin sama Bang Jakaria, nih hari ambalnya gua yang gulung. Gua duduk di ubin. Ubin ini hari gua yang bongkar. Lu jawara apa kuli? Tangan lu baal, beko gede. Abang jangan tanggung-tanggung. Gaplok aja udah. Paling bisa lo. Gua tampar lagi aja. Tangan aja juga lagi. Iya, Bang. Bang, lo kenalin nama gua Jamal bin Ali Topan. Di kampung gua lu tau gua yang paling tampan. Ngomong di depan gua yang sopan, jangan sampai lu kebungkus sama kain kampan. Ah, bunyi petang bawa pelang 12 kantong. Jauh gua tembak, dekat gua potong. Ini hari bangke lu geletak, anak hadro yang pada gotong. Sekarang 2022 jangan ngadu kekuatan, sekarang zamannya kepinteran. Lantas, gua tahu jarak juragan lu sarjana. Binatang apa yang ada tiga? Wah, lu kalau bisa tebak gua kasih masuk langsung. Binatang yang ada tiga apaan, Bang? Jangan tanya abang deh, bapak. Dia takut hanya pengantin. E-nya ada tiga apaan? Lele, mal. Lele dari mana? Lele E-nya ada dua. Salah. Monyet. Monyet jangan ke gua, PA. Binatang apa yang E-nya ada tiga? Apaan, mal? Gua kagak tahu. Lu nggak tahu? Nggak tahu gue. Bango. Bango E-nya dari mana? Bango tanya emak-emak Bango. Sang Bango sang Bango. Ada tiga kan? Gue dibegal. Begoin namanya lo. Gua tangkis. Waduh, buset. Gue pengen tanya sama lu sekarang. Ini hari soal kepintaran. Artis apa yang paling kuat? Lu tanya sama juragan lu. Juragan, siapa artis yang paling kuat? Apaan? Kata emang Aderai, badannya gede. Ya, Aderai nggak seberapa. Siapa? Tanya dulu siapa? Gua nggak tahu artis yang paling kuat. Ayu Ting Ting, bego. Ayu Ting Ting perempuan, PA. Ini paling kuat. Dari kuat dari mana? Kesana kemari membawa Alfamart. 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 Ya kan begitu lagunya. Kamu suruh dia apa lagi sih? Buset. Gua salah mulu di sini. Bang, lu mau bagaimana? Kalau kata Bang Iwan Fals, jangan takut sama serdadu. Serdadu senjata cuma belati. Ini hari laksana dua jago mau diadu. Kita tonton siapa yang mati. Wes. Buset, galak bener lu Bang Ipan. Ini musik kering banget ke Indomie. Boleh. Lakuin. Lu dibayar. Roti buaya kembang kelapa dari Betawi buat arak-arakan. Biar kata ilmu gua gak seberapa di mari utus lu gua kerja berantakan. Oh, jadi lu mau lawan gua? Gua lawan lu. Gua gak sanggup lawan lu. Mantap. Lawan genteng gue. Maju. Ngomong apa lu? Bukannya gua takut, gua geli ngeliat mukanya. Waduh, dari koden katanya penghulu udah datang. Gua tahu, mangga itu lu langsung. Bang. Ayo lah. Jangan pakai lama-lama. Tek lu lah. Gua. Iya, lu ladenin. Gua yang habisin. Habisin. Tadi gua dibayar. Ayo. Bang. Tenang lo, juragan masih mikirin. Lu belum. Belum. Bang, terakhir kali pesen dari abang saya tolong beli dia baju hitam buat dipakai ke pesta hajatan. Maksudnya? Saya mah benci yang namanya berantem, mending kita jalin tali persahabatan. Maksudnya ngajakin apa? Damai aja. Udah nyampe. Lu bohongin gua. Jangan kata lu, nganten gua bohongin. Waduh. Bayar lu. Jalikin baru. Tuh, bapak lihat tuh, Siap-siap. Berantem biar kencengan. Oh. Alhamdulillah, semoga bapak banyak rezekinya, sehat walafiat. Kalau gitu rusak nih. Ayo bicara serius. Jangan pakai bercanda. Nah, ini berantem beneran nih. Iya lu tuh. Nggak apa-apa kok, duit mas habisin. Sakit, pantek. Woi, apa? Pantek. Jangan lu. Gua mundur ketawa juga enggak dong. Jago. Lempar aja. Coba gua belajar. Tuh. Wah. Ngomong-ngomong. Tuh emang rezeki dari Ki Harto ternyata. Wah, beneran nih. Duitnya beneran nih. Lu bolang lu kata kita. Ayo. Hop, wait. Wait. Lu main biasa aja dong. Mundur, mundur. Jangan orang mundur. Wait. Wait. Mundur, mundur. Awas. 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 Nah, ini palang pintu. Tradisi budaya Betawi. Mainnya pelan-pelan dong. Emosi tadi siapa nak? Juragan siapa? Bang Jakaria. Bang Jakaria. Bang Jakaria. Dia kemarin mau nikah. Nikahin siapa tadi? Oh Dewi. Oh Dewi. Oh Dewi. Abang selalu mau masuk. Masuk. Abang yang bocok. Woi, bakal dia besok gue dia pulang. Yang mau masuk siapa gua tanya? Iya. Yang mau nikah siapa? Iya. Dia aja yang masuk. Lah pulang. Hah? Pulang dia. Hop. No, lu. Ayo. Jangan bicara bohongan dah. Ah, ibu bohongan tadi. Bang, habisin kan? Habisin. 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 Ayo, tangan ini biar habis. Wis. Wes. Hei. Buset, itu mah kalau kena kaki belum bikin KJP. Nikah Bang Jakaria. Jalan. Bukan apa, ntar dipotong sama juragan, hamba bolong. Jangan jadi kendala dong. Apa? Ntar gua nggak bisa nyariin rokok. Malum aja gua kalah. Ada lagi apa enggak? Kagak ada. Bagus, gua udah capek. Gimana bang? Bang, waduh, orang mati kudu disolatin, jangan lupa abang kirimin doa. Syarat yang pertama abang penuhin, tapi masih ada nih bang syarat yang kedua. Apa bang syarat yang kedua? Melawat pakai baju hitam, jalannya jauh ke pasar Keranji. Saya pengen Bang Jakaria jangan cuma jago berantem, saya pengen dengar bisa mengaji. Oh jadi abang pengen denger Bang Jakaria bisa ngaji? Udah jelas bang. Jangan takut bang, yang namanya Bang Jakaria noh. Belakang belakang itu banyak tuh ada Pak Dadro, ada Ustadz segala macam bang. Abang jangan takut. Nih Bang Jakaria seminggu dalam masjid abang kagak tahu. Gua lagi ngaji. Kagak Pak Koci. Ya. Bang, paling enak gue bikin apalagi kalau dicobain. Jangan kata lagu sike. Ngaji semalam suntuk nih Bang Jakaria jabanin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya lil ya lil ya lil. Ya lil ya lil ya lil ya lil ya lil. Assalamualaikum ya ba'al kiram. Inna jami'al hurmati azharus badalu bidarhim wa sururi rahimakumullah. Ya lil ya lil ya lil ya lil ya lil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana rasa-rasanya bang? Aduh, nggak sia-sia berbesan sama keluarga besar Bang Jakaria. Soal berantem abang jago, soal ngaji juga pinter. Kalau saya cuma bisa bilang bang, ubur-ubur dari Cinangke, ikan mujair di dalam kolam. Ini hari palam pintu udah terbuka, saya persilakan keluarga besar Bang Jakaria masuk ke dalam. Kalau begitu saya ucapin bang assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.